Terserah aneh lah. Aneh RT di sini, aneh yang punya kuasa. Waduh. Berat, berat, berat. Nah, lanjut, lanjut. Kenapa kita harus berhenti menuntut ilmu? Lah, kenapa harus berhenti menuntut ilmu? Aneh. Iya nih RT, tapi nyuruh orang berhenti untuk menuntut ilmu. Kan aneh cuma kasih tebak-tebakan, Bang, bukan nyuruh. Iya, tapi dialog ente tuh kayak nyuruh orang untuk berhenti menuntut ilmu. Ya gimana sih, Teh? Dulu jadi RT nyogok ya? Mana ada RT kagak pinter kayak gini. Eh, meja warteg. Ente main ngomong nyogok-nyogok aja. Ente pikir warga aneh ikut mampet apa? Udah cepet jawab dulu. Ye, ya karena udah banyak ilmunya. Males belajar. Nggak ada otak. Salah semua. Kok bisa salah? Apalagi nih jawabannya? Salah terus teh perasaan. Iya ini RT apa yang bener? Jawaban yang benar adalah kita nggak boleh menuntut ilmu karena ilmu tak bersalah. Aduh, ilmu emang gak salah teh. Lagian siapa yang bilang kalau ilmu itu salah? Ya, berarti kan benar kan? Kita jangan menuntut ilmu karena ilmu tidak bersalah. Selalu dah, Teh. Udah cepetan cerita-cerita. Yang tadinya ada rame-rame apa? Bang, jelasin. Jadi gini, aneh kan lagi panen besar. Eh, doi yang ribut, iri kali. Eh, pohon asem, siapa yang iri? Aneh bilang kalau seneng jangan berisik. Warung aneh lagi sepi. No, lihat no, jajanan kagak ada yang jajan. Berarti bener Bang Ahong dong. Bang Betran iri. Iri, bilang bos. Pal-pale, pal-pale. Tuh, dengerin. Bukan iri, Kay. Paling enggak kan solider. Hah? Apa? Soliter? Solidaritas Pak RT.